тафсирал Къудутли, Къудутла Мусаласул баян, тафсир алхӀамалъул. Къуддиса сирругьу, эсул рухӀ бацӀцӀад гьабеги, лил ФатихӀати, алхӀамалъе гьабураб, истийкъазан лил мусалли, как балевлъун вугев чи ворчӀизавилъун букӀине. Истийкъазан лил мусалли, как балевлъун вугев чиясе ворчӀилъун букӀине. Бисмиллагь. Гьалъул магӀна ккола бисмиллагь. Ай, акърау, дица цӀалулеб буго, би зикри исми, гьува Аллагь. Би зикри исмин, цӀар рехсон, щиб цӀар? Гьува, эб цӀар Аллагьилан бугеб. Аллагьил абураб цӀар рехсон цӀалулеб буго дица алхӀамха. Ав яги бистигӀанати кулли исмин, кинабниги цӀар, кинабниги цӀаралъул истигӀана, кумак, квербакъи гьарун, кинаб-кинабниги цӀар, мухтассин лиллагьи тагӀала, Аллагьасе жиб хасаб. Аллагьасда хасабщинаб цӀаралъул квербакъи, кумак тӀалаб гьабун, дица цӀалулеб буго. Гьанже, Ар-РахӀмани, гьелъул магӀна, аллази, гьединав, юнгӀиму, жинца нигӀматал кьолев, фиддунья, гьаб дуниялалда, гӀалал муъминина, муъминзабазе, вал кафирина, кафурзабазеги. Ар-РахӀими, гьелъул магӀна, аллази, гьединав, юнгӀиму, жинца нигӀматал кьолев, гӀалал муъминина, муъминзабазе, фил ахирати, ахираталда. Кафурзабазе кьоларо доба. АлхӀамду, ай, гьелъул магӀна, ас-санау куллугьу, кинабниги цӀар-рецц, мулкун ва мухтассун, бетӀергьанаб буго, хасаб буго лиллагьи тагӀала, ТӀадегӀанав Аллагьасда. ХӀамд абураб жо ккана кинабниги цӀарги реццги, цинги Аллагьасул мулк буго гьеб, Аллагьасда хасаб буго гьеб. Лиллагьи, Аллагьасул, цинги Аллагьасда хасаб, Аллагь бетӀергьанаб буго кинабниги цӀар. Кинабниги цӀарги реццги Аллагь бетӀергьанаб щай букӀунеб? Дица гьасе цӀар гьабуни, гьасе рецц гьабунани, гьаб жо хӀакъикъаталда Аллагьасде уна щай, гьасда жаниб цӀаруеги реццалъеги мустахӀикъабщинаб сипат Аллагьасул сипат, Аллагьас кьурал руго гьасда жаниб. ХӀакъикъаталда гьасил абунаниги, гьасда чӀоларо, гъоб уна Аллагьасде. Гьеле кинабниги цинги цӀарги реццги Аллагьасда хасаб буго, Аллагьасул мулк буго. ТагӀала, ай важибил вужуди, жинде вати тӀадав Аллагьасул, цинги хаса Аллагьасул цинги мулк буго гьеб цӀарги реццги. Ал-мустахӀикъу, жив мустахӀикъав вуго Аллагь, ли жамигӀил махӀамиди, киналниги цӀаразе, реццазе. Киналниги беццарщинаб жоялъе мустахӀикъав Аллагь вуго. Щайгу Аллагь мустахӀикъав вугев кинабниги цӀарги реццги бугебщинаб жоялъе? Литтисафи, эс сипат босиялъе гӀоло, Аллагьас сипат кквеялъе гӀоло, би жамигӀил камалати, киналниги камиллъиялдалъун. Цинги нукъсанлъи, гӀажизлъи гъорлъ гьечӀеб камилабщинаб, кинабниги камиллъиялдалъун цинги Аллагьас сипат ккураб буго. Аллагьасе сипат кинабниги камиллъиялдалъун буго. Раббил гӀаламин, гӀаламалъул БетӀергьан. Ай, гӀалам жинца хьихьолев. Ай, малики жамигӀил халкъи, кинабниги халкъалда жинца бетӀергьанлъи, ханлъи гьабулев. Ар-РахӀманир РахӀим, ва къад марра, кӀиябго цебе ана. Щиб батара РахӀман, гьеб батана дуниялалда муъминзабазеги капурзабазеги нигӀматал кьолев, РахӀим, ахираталда муъминзабазе гурони кьоларев. Малики явмиддин, щиб ккара гьеб? Ай, маликил умури вал агӀяни явмал къиямати. Къиямасеб къоялъ кинабниги жоялъулги, кинабниги ишалъулги ханлъун жив вугев. Малики ал-умур, кинабниги умуразул, ишазул хан Аллагь вуго къиямасеб къоялъ. Вал агӀяни, кинабниги гӀайн бугебщинаб жоялъулги Аллагь вуго хан явмал къиямати, къиямасеб къоялъ. Ийяка, дуе буго, ла гъайрака, мун гуресе гуро, нагӀбуду, нижеца лагълъи гьабулеб бугеб. Дуе гурони гуро нижеца, дуе цохӀо дуе гурони гьабулеб гьечӀила абураб жоха. Дуе буго, мун гуресе гуро нижеца лагълъи гьабулеб. Ай нахдагӀу, ниж хӀелулел, ва нанкъаду, ниж нахърилълъунел, кин? Бимтисалил амри, амруялда нахърилълъун, важтинабин нагьи, нагьиялдаса рикӀкӀалъун. Ва ийяка, дудасан буго, ла гъайрака, мун гуресдасан гуро, настагӀину, нижеца кумек-квербакъи гьарулеб бугеб, тӀалаб гьабулеб бугеб. Натлубул магӀуната, нижеца кумек-квербакъи тӀалаб гьабулеб бугеб, гӀалал гӀибадати, гӀибадаталъе, вал агӀдаи, тушбабазда тӀадги, аддахилати, жаниселги, вал харижати, къватӀиселги. Вне ругелги цинги, жанир ругелги. Тушбабиха, жанир ругел цинги нафс букӀина, цинги иблис букӀина жанив вугев, цинги къватӀир ругеллъун ругел нилъерго нилъ лъалал шайтӀабазулги тушбаби рукӀина. Гьел жанисел къватӀиселги тушбабазда тӀадги, гӀибадат-гӀамалалъеги квербакъи, кумек дудасан буго, Аллагь. اهدنا, дуца ниж тӀоритӀе, ай أرشدنا, дуца ниж тӀоритӀе, وأوصلنا, дуца ниж щвезаре, الصراط المستقيم, битӀараб нухде. БитӀараб нухде раче. Цинги الموصل, элъ щвезарулеб, إلى الجنة, алжаналде. БитӀараб нух щиб? Сирату мустакъим. ШаригӀаталъул, диналъул нуха. Гьеб нухде лъугьани, элъ мун алжаналде вачунеб. أي وفقنا, дуца нижее тавфикъ кье абураб жо ккола اهدنا абураб жо. للعلم النافع والعمل به, мунфагӀат бугеб гӀелмуялъеги элда гӀамалалъеги тавфикъ нижее кье, Аллагь. صراط الذين, гьел гӀадамазул нухда, أنعمت عليهم, дуца жодое нигӀматал кьуразул нухда тӀоритӀе. Щиб кколеб, Аллагь, дуца жодое нигӀмат кьураб нигӀмат щиб? بالعلم النافع, мунфагӀат бугеб гӀелмуялъулаб, гьел гӀелму хаб доб нигӀмат, мунфагӀат бугеб гӀелму, والعمل, цинги мунфагӀат бугеб гӀелмуялда гӀамалги, الموصل, гьеб кӀиялъго щвезабулеб, гӀелмуялъги гӀамалалъги щвезарулеб, إلى الجنة, алжаналде. Гьеле гьеб гӀелмуги мунфагӀат бугеб, гӀелмуялда гьабулеб гӀамалги дуца жодое нигӀматлъун кьурал гӀадамазул нухда тӀоритӀе. Дол аварагзабиги, вализабиги, гӀалимзабиги эзул нухдаха. غير المغضوب عليهم, жодода ццин бахъаразул нухда гурел. الذين, гьединазул нухалда гуро, أراد الله تعالى, Аллагьасе мурад бугел, عقابهم, жодое гӀакъуба кьей. Эзе гӀакъуба Аллагьасе мурад бугел гӀадамазул нухда тӀоритӀуге. Кин гъозе гӀакъуба кьезе Аллагьасе бокьулеб? بترك العمل, гӀамал теялдалъун. КигӀан гӀемераб жо лъаниги, гӀамал гьечӀолъиялдалъун Аллагь дуца жодое гӀакъуба кьезе дуе мурад бугел чагӀазул нухда тӀоритӀуге. وإن علموا, кигӀан эзда гӀелму лъаниги. ГӀамал теялдалъун эзе гӀакъуба бугел чагӀазул нухда тӀоритӀуге. ولا الضالين, мекъи ккарал къосаразул нухдаги тӀоритӀуге. الذين, гьединазул, لم يتعلموا, жоса гӀелму лъазабичӀел, доб мунфагӀат бугеб гӀелму, أو яги, ولم يعملوا, жодаса гӀамалги гьабичӀел. أو яги عملوا, гӀамал гьабурал, بلا علم, гӀелму лъай гьечӀого. ГӀелму лъай гъоркь гьечӀеб мехалъ гӀамал кин гьабилеб, бегунес абулаха мекъса. Цинги гӀелму лъаниги, гӀамал гьабичӀониги дого мекъса жо кколаха. انتهى, лъугӀана. ومن المحاسن, берцинлъабаздасан ккола, ما, гьеб жо, وقع, ккара, في سورة الفاتحة, гьаб АлхӀам сураталда жаниб, гури. فإن العبد, хӀакълъунго лагъасха, إذا ذكر, рехсараб мехалъ, гъоса ракӀалде щвараб мехалъ, الحقيقة, унго-унгоялъун бугеб жо, بالحمد, хӀамдалдалъун. ХӀакъикъияв чиха. إذا ذكر الحقيقة, Аллагь ккелаха. Гьев цинги унго-унгояв доб цӀаралъе, реццалъе, хӀамдалъе мустахӀикъав, إذا ذكر, чияс рехсараб мехалъ, нилъеца мисалалъе, الحقيقة, хӀакъикъияв Аллагьха, بالحمد, реццалъе хӀакъикъияв чи. Кин рехсараб мехалъ, ай Аллагь, عن قلب حاضر, хӀузураб ракӀалдасан. يجد, гьев лагъасда батула, من نفسه, жиндир рекӀелъан, محركا, цо багъаризабулеб жо, للإقبال عليه تعالى, Аллагьасе жив вуссине. Унго-унго хӀакъикъатал Аллагьги ракӀалде щун, гьаб цинги дие ругелщинал нигӀматалги, дида дие бугебщинаб цӀарги, дида гъорлъ бугебщинаб беццараб жоги хӀакъикъатал Аллагьасул бугил абун, Аллагь ракӀалде щвараб мехалда хӀамдалдалъун. Гьев чияс жинго рекӀелъа напсалдасан батула, محركا للإقبال عليه تعالى, Аллагьасде вуссине жив вагъаризавулев жо. Аллагьасдехун вуссинил абун вагъаризавулев жо жаниб батула. Вуссинавула гьев. وكلما أجرى عليه, жинца цинги Аллагьасе битлъинабунщинахъе. أجرى عليه, Аллагьасе, صفة, цо сифат, من تلك الصفات, гьадал камилал сифатазул. Аллагьасе бугеб цӀаралъулги, реццалъулги, Аллагьасе камилал сифатазулги, цо щиб бугониги сифат Аллагьасе дуца битлъинабунщинахъе. ЦӀарги, реццги, гъолда релълъаралъун бугеб Аллагьасул цинги нигӀматалги. كلما أجرى, жинца лагъас битлъинабунщинахъе, عليه, Аллагьасе. صفة, цо сифат, من تلك الصفات, дол камилал сифатазул, العظام, чӀахӀиял сифатазул. قوي ذلك المحرك, дов мун Аллагьасде вуссине вагъаризавулев жо щулалъула, къувалъула. حتى إذا أتى إليه, цинги, حتى إذا أتى إليه, жиндихъе бачӀараб мехалъ, лагъасухъе щвараб мехалъ, бачӀараб мехалъ, أنه تعالى, Аллагь, مالك يوم الجزاء, ахираталъул жазаялъул къоялъул хан Аллагь вугил абураб жо жиндихъе щвараб мехалъ лагъасухъе. يجد, гьесда батула, من نفسه, жиндирго напсалдасан, حاملا, жив тӀамулев жо, жинца тӀамулев жо, حاملا ккола цо ав тӀамулев жоха, لا يقدر, гъосда кӀолари, على دفعه, жив нахъе чӀвазе. Сунда тӀамулев жо? على خطابه, жив кӀалъазе, لمن, гьев Аллагьасда, هذه, гьадал жал, صفاته, жиндир сипат бугев, بتخصيصه, цинги эв хас гьавун. Мисалалъе, тӀоцеве «الحمد لله رب العالمين», гьаб махӀасинал берцинлъаби, «الحمد», рецц Аллагьас гьавулев вуго, «رب العالمين»-алъул БетӀергьанил абулев вуго, «الرحمن الرحيم» абулев вуго, гурхӀулев цинги капурзабаздаги дуниялалда, ахираталда муъминзабазда гурхӀулев, «الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين», гьав бакӀалде щвана. Къиямасеб къоялъ Малик вуго Аллагь абунха. Бисмиллагьги лъун, алхӀамдулиллагьги абун, Раббил гӀаламинги абун, Ар-РахӀманир РахӀимги абун, гьел берцинал сипатал, гьел ирга тӀоцебесеб кьерха. Гьададинал сипатал жинца жинго напсалда жаниб битлъинабунщинахъе Аллагьги ракӀалде щун. Цинги гьадалъ инсан тӀамула сунде? Аллагьасде вуссине вагъаризавула гьев. Гьанже Малики явмиддиналде щвараб мехалъ, гьанже гьев тӀамула киве? حاملا, гьев тӀамула لا يقدر, гъосда кӀолареб жо батула гъо тӀамулеб. على دفعه, жив нахъе чӀвазе кӀолареб жо, сунде мун тӀамулев? على خطابه, жинда кӀалъазе, Аллагьасда кӀалъазе. على خطابه, цинги жив кӀалъазе лъида? به, Аллагь гуро, لمن, гьев Аллагьасда. هذه, гьадал цере рицарал, الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين абун гьел сипатал, هذه صفاته, гьадал жал сипатал ругел чиясда жинца хитӀаб гьабичӀого чӀезе кӀолареб цо жоялде тӀамула мун, дурго жаниса напсалъ вагъаризавула. بتخصيصه, цинги эв Аллагь хас гьавун, بغاية الخضوع, рагӀа-ракьанде щваралъун бугеб хӀелиялдалъун, والاستعانة, кумек-квербакъи тӀалаб гьабиялдалъун, في المهمة, кӀвар бугелъун ругел жалазе. Къиямасеб къоялъул дуе жаза, цинги гӀакъуба, кири гьабулеб къоялъ, Аллагь вуго кинабниги жоялъул бетӀергьан, хан, цин Аллагь вугил абураб къиямасеб къоялъ, Малик Аллагь вугил абураб жо дуда жаниб битлъанхъарабго, мун тӀамула, цинги Аллагьасе хас гьабун хӀелизеги, мун цинги кӀвелизеги, Аллагьасе цинги кумек-квербакъи Аллагьасдаса гьаризеги дуего кӀвар бугеб ургъел бугебщинаб жоялъе. انتهى من التلخيص абулеб лъугьун тӀахудаса, والإتقان абулеб лъугьун тӀахудаса.